Yie mbuo laengz zingh oc, weic zuqc ninh mbuo zorqv ziangh hoc daaih caux yie mbuo ih zanc hoc siepv nyei zipv mbuo, mv baac aav dangh yie mbuo aengx muonc nyei zipv mbuo. Yie mbuo a'hneiv haic mbuo daaih caux yie mbuo yiem naaiv oc, weic zuqc mv daaih gorngv mbuo orn yie mbuo hnyouv hnangv. Mv baac laengz zingh mbuo daaih caux jienv mbuo, dangh mbuo baaux yietc nzung oc, liuz mbuo daaih juangc jienv muangx kuv fienx haaix, liuz mbuo yaac aengx juangc jienv mangc ziex nyungc weic jeiv nzung haaix oc, liuz a'hneiv nyei mbuo zungv daaih. Aa, mbuo dorh nzung nyei mienh faaux daaih, liuz mbuo juangc baaux nzung. Laengz zingh ceix jienv Tin-Hungh, lungh ndiev nyei Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se deix hnoi se Ziouv nyei cuotv seix hnoi. Ziouv cuotv seix nyei baamh gen weic teix mbuo ziex mienh nyei zuiz, teix mbuo baamh mienh nyei zuiz. Ziouv zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv zuqc siouc kouv weic mbuo baamh mienh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi Ziouv yaac bun yie mbuo baengh orn nyei daaih taux naaiv daaih juangc jienv nyei naaiv. Yungz zingh Ziouv, yie mbuo zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, yie mbuo se janx-laangc haic, weic duqv yie mbuo ceng, weic duqv yie mbuo daaih. Ziouv Tin-Hungh aac, dorh ziex Ziouv, ih hnoi yaac tov Ziouv tengx jienv yie mbuo mengh baamh mienh, juangc jienv hnyouv zaangc Ziouv Tin-Hungh yaac tengx jienv Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang, yie mbuo gengh hneiv nyei zipv mienh muoz, lengc jeiv dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei wuov deix. Laengz zingh meih mbuo zorqv ziangh hoc daaih caux yie mbuo. Mv daan laengz zingh mbuo hnangv oc, mv baac laengz zingh mbuo zorqv ziangh hoc daaih caux yie mbuo jiu tong, daaih mangc yaac daaih muangx. Mv daan gorngv hnangv oc, mv baac daaih lunx yie mbuo hnyouv weic zuqc mbuo daaih naaic maaih eix leiz gorngv, hiuv duqv gorngv mbuo nyei ziangh hoc lengc jeiv haic bun mbuo, mv baac mbuo zorqv daaih muangx. Liuz meih gorngv meih mbuo daaih taux lunx yie mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo laengz zingh mbuo. Mv daan hnangv hnamv jienv gorngv weic zuqc mbuo ih hnoi duqv daaih nyei oc, mbuo duqv haiz kuv fienx gorngv taux gorngv Christmas nyei zien eix leiz naaic se haaix nyungc. Hnangv dongh bung daaih nyei fin-saeng yiem go nyei daaih lorz Yesu baaix yaac daaih dorh zingh nyeic daaih fongc horc. Tov Tin-Hungh bun mbuo duqv haiz dongh mbuo daaih lorz daaih mangc nyei daaih muangx nyei, yaac bun mbuo haih hiuv duqv caux sienx taux nyei maaih hnyouv eix leiz, bun mbuo gengh zien nyei haih daaih buoqc zaangc nyei. Cross Point Mienh Baptist Church would like to welcome all of our guests here today. We are honored that you came. We're thankful that you have chosen to come and celebrate with us. As the wise men search far and wide for Jesus' worship, our desire is that you too will find him and worship him as your king. Yie mbuo yaac hneiv haic laengz zingh dongh mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh muoz, dongh mbuo ih hnoi duqv daaih juangc jienv yie mbuo caux jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh nyei mbuo cingx daaih hneiv haic duqv buangh ih hnoi. Yie mbuo ih hnoi yaac a'hneiv nyei, longc jienv nyei ih hnoi gengh lengc jeiv ih hnoi za'gengh a'hneiv duqv buangh hmuangv doic, zien doic, caux muoz-doic oc. Christmas nyei ziangh hoc mbuo buatc mienh laanh maaiz zingh nyeic bun laanh, mv baac ih hnoi longc jienv nyei hnoi se yie mbuo oix mbuox meih mbuo taux Yesu Giduc. Let's celebrate Christmas together with songs. We will also have a Christmas message as well as special presentations in the form of skit and of song, music. Once again, welcome and thank you for honoring us with your presence. And please stay with us afterwards and we'll have lunch together. Thank you. It is my pleasure and my honor to introduce our speaker today, Pastor Ashton. Pastor Ashton is a senior pastor at Redding Christian Fellowship. He is a laborer for God's kingdom and a brother in Christ. We still remember 8 years ago when the mission first started here. He was here to welcome us. So we're so thankful and we're so privileged to have you here today. A'hneiv oc, ih hnoi mbuo duqv Pastor Ashman daaih tengx zunh doz. Ninh zoux dauh zunh doz mienh yiem maengx Redding Christian Fellowship wuov. Ninh gengh maaih Tin-Hungh nyei hnamv camv nyei. Wuov zanc yie mbuo mienh jiu-baang daaih taux naaiv wuov, ninh se yietc dauh daaih orn yie mbuo daaih, gorngv heuc mbuo a'hneiv zipv yie mbuo daaih naaiv. Ih zanc mbuo a'hneiv nyei bun mbuo laanh laanh mienh nzingc nzingx nyei hnyouv, mbuo mbenc ziangx mbuo hnyouv mangc gaax Tin-Hungh mbenc ninh nyei, bun ninh mbenc haaix nyungc kuv fienx daaih zunh bun mbuo, so mbuo a'hneiv zipv ninh daaih tengx mbuo zunh doz. Merry Christmas. What a great group. Mrs. Mann, I am very honored to be here today. Boy, I enjoy the singing. Singing's good. A'hneiv oc, Ziouv Yesu cuotv deix zipv gengh longx nyei guanh mienh nyei naaiv. Ninh yaac gengh a'hneiv oix baaux nyei deix zungv nyei nzung. Didn't understand a word of it, but I enjoyed it. Ninh mv hiuv duqv joux dongh mbuo baaux nyei nzung, mv baac ninh yaac a'hneiv oc, weic zuqc ninh hiuv duqv qiex. I have been friends with Tom for, what, 8 or 9 years. I was on staff with him here at Cross Point. Ninh se caux yie zoux doic duqv 8 nduoh hnyangx, wuov zanc ninh caux yie juangc gong zoux nyei mienh. And Philip and I are getting reacquainted. He was a student here when I was on staff. Yaac fih hnangv nyei oc, waanc douc mv baac caux ninh duqv gorngv waac haaix. Wuov zanc ninh doqc sou nyei naaiv, lunx nyei ziangh hoc, wuov zanc ninh zoux gong nyei naaiv. He reminded me that I led a chapel service when he was a student here, and I played the guitar, and he told me how bad I was. Nor wuov zanc ninh wuov daaih doqc Ging-Sou nyei naaiv wuov oc, ninh dorh ninh wuov doqc Ging-Sou la'haaix, ninh yienx nzung la'haaix. Not bad. I was bad, but he didn't say that. Ninh gorngv, "Dauh gorngv meih yienx nzung gengh yienx mv benx muangx aqv." I'm sorry. Quite a multicultural experience. This is thrilling for me to be a part of this. The only other time I've done that was here 8 years ago. Ninh gorngv ninh mv duqv jiex mingh taux ganh fingx mienh tengx zunh doz oc, mv baac 8 hnyangx jiex daaih wuov ninh duqv daaih nzunc naaiv tengx mbuo mienh zunh doz, ninh gengh haiz naaiv gengh mbuoqc horngh nyei bun ninh, a'hneiv bun ninh. But we are drawn together in the midst of various different cultures and languages. We're drawn together by the culture of our one God. Mbuo gorngv mbuo maaih ziex fingx mienh, mbuo maaih ziex nyungc oc, mv baac yietc nyungc naaic bun mbuo haih gapv zunv se weic Yesu Giduc. My great-great-grandfather moved here and from Germany, and so my family came here to America not knowing the English language. Ninh gorngv ninh ong-taaix-ngaeqv mv baac yiem Yie^le^maan Deic-Bung biaux daaih naaiv Meiv Guoqv Deic-Bung, wuov zanc ninh biaux daaih ziangh hoc ninh mv baac mv haih gorngv Gikc waac. I don't know German. Ninh yaac ih zanc ninh yaac mv haih gorngv Yie^le^maan nyei waac. And my English teachers will tell you I don't know English either. Mv baac ninh nyei njaaux Gikc nyei janx oc, gorngv ninh gorngv meih mv yiem mbuo ganh nyei waac naaiv zungv haih gorngv jatv oc. We are coming today to talk about the Nativity. We're talking about three wise men who came to search for the Son of God. Mbuo gorngv taux Yesu cuotv seix jauv oc, mv baac mbuo gorngv taux gorngv maaih dong bung daaih nyei fin-saeng lorz Yesu baaix. On your bulletin, and as you know, on your Christmas cards and different things around Christmas, we see the picture of three men who are following a star, searching for Jesus. Mbuo buatc gorngv yiem mbuo nyei zeiv fai mbuo nyei gong-ginc fai mbuo buatc nyei, mv gunv gorngv mbuo nyei ndaauv, mv baac mbuo buatc maaih buo dauh dong bung daaih nyei fin-saeng, samx jienv heix, gan jienv heix mingh lorz Yesu baaix. We don't know how many there were. Zien-zien mbuo mv hiuv duqv gorngv maaih mbu'ziex dauh buo nyei fin-saeng daaih. And they probably traveled in a caravan. Deix baav, deix baav yietc guanh nor camv nyei daaih. So there was many in the party. Liuz wuov zanc norm guanh naaic se maaih camv nyei, mv daan buo dauh hnangv. They came from the east. Ninh mbuo yiem dong bung daaih. We speculate they came from Mesopotamia, from Iran, Iraq area, from Saudi Arabia area, and even south of there, perhaps in Yemen. Ninh mbuo sienx gorngv deix naaiv yietc zungv janx naaic deix baav nor yiem Mesopotamia daaih, se mingh Iran, Iraq, dorngx dongh guoqv saengv. Yemen today used to be known as Sheba back in those days. Deix baav yiem naaiv bung heuc Yemen naaiv oc, wuov zanc yiem Ging-Sou ziangh hoc heuc Sheba. It's interesting that even though they saw a star, They made their way to Jerusalem, but they knew what it was they were looking for. Gengh mbuoqc horngh nyei oc, ninh mbuo buatc heix hnangv, ninh mbuo yiem go mingh, mv baac ninh mbuo hungx jienv Ye^lu^saa^lem mingh, ninh mbuo hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc ninh mbuo mingh nyei. They had learned from Hebrew prophets from hundreds of years before the story of the coming king. Ninh mbuo duqv hoqc taux zinh ndaangc Hipv^lu Janx, ninh mbuo douc waac nyei mienh ziex baeqv hnyangx jiex daaih gorngv taux ninh mbuo douc waac daaih gorngv maaih dauh hungh oix cuotv seix daaih. When they saw the sign in the skies, they assumed that that would be the coming king of the Jews. Wuov zanc ninh mbuo buatc heix nyei guaic njang naaic, ninh mbuo hiuv duqv dingc gorngv naaic se daix Njoux Ziouv oix cuotv seix aqv. The scriptures read in Matthew 2, Yiem Matv^taai Sou da'nyeic zaang, verses 1 through 12, if I get that far. Matv^taai Sou da'nyeic zaang, da'yietv yiemc. After Jesus was born in Bethlehem in Judea, Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, during the time of King Herod, doix zuqc Helotv zoux hungh, Magi, or wise men, came from the east to Jerusalem. Nqa'haav maaih deix samx heix nyei dong bung, domh fin-saeng yiem dong bung daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh, and asked, "Where is the one who has been born King of the Jews?" Naaic gaax, Cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? We saw his star in the east and have come to worship him. Yie mbuo buatc ninh nyei heix yiem dong bung cuotv ziouc daaih baaix ninh. When King Herod heard this, he thinks of himself as being king of the Jews, but when King Herod hears this, he was disturbed. Helotv oc, ninh gorngv ninh ganh se zoux hungh, mv baac Helotv Hungh muangx haiz naaiv deix yietc jauv yietc zungv sic liuz, ninh hnyouv maiv henh yietc deix. King Herod was a wicked man who killed even his own children and wife to maintain the throne so that nobody would be a threat to him. Mv dauh Helotv Hungh naaiv gengh orqv haic nyei hungh, liemh ga'ganh nyei fu'jueiv, ga'ganh nyei auv yaac daix nzengc, mv oix bun mienh haaix dauh haih nzaeng duqv zoux hungh. Verse 4, when he had called together all the people's chief priests and teachers of the law, he asked them where the Christ was to be born. Helotv ziouc heuc Yiutai Mienh zuangx sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng daaih nzoih yiem zunv, ziouc naaic gaax ninh mbuo, Zoux Giduc wuov dauh oix cuotv seix yiem haaix? In Bethlehem in Judea, they replied, for this is what the prophet has written. Ninh mbuo dau, Yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv, weic zuqc douc waac mienh hnangv naaiv nor fiev. But you, Bethlehem, in the land of Judah, are by no means least among the rulers of Judah, for out of you, Bethlehem, will come a ruler who will be the shepherd of my people Israel. Yu^ndaa Deic-Bung, Mbetc^le^hem Mungv aah! Yiem Yu^ndaa Deic-Bung nyei domh zingh meih maiv zeiz gauh faix jiex, weic zuqc maaih dauh domh jien oix yiem meih naaic cuotv daaih dorh yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh. They were reading from a script that was 600 or 700 years old, saying that Christ would be born in Bethlehem. Ninh mbuo doqc douc waac nyei mienh fiev daaih 600, 700 hnyangx jiex daaih nyei sou, gorngv maaih dauh Njoux Ziouv oix cuotv seix. So the people from the east knew by the ancient scriptures Yiem dong bung nyei mienh oc, ninh mbuo hiuv duqv weic zuqc zinh ndaangc maaih Ging-Sou fiev jienv that there was to be a marvelous king. Maaih dauh gengh mbuoqc horngh haic nyei hungh. Daniel was a prophet who lived with these people hundreds of years before. Ndaa^ni^en se zoux dauh douc waac mienh oc, zinh ndaangc ziex baeqv hnyangx jiex daaih ninh caux wuov deix mienh yiem. And he told the wise men in their country Liuz ninh gorngv taux mbuox taux dongh wuov maaih cong-mengh nyei mienh yiem ninh mbuo deic-bung that there was to be an eternal kingdom with an eternal king. Gorngv nqa'haav hingv oix maaih yietc liuz nyei guoqv, maaih yietc liuz ziangh jienv dauh hungh. And so they were seeking the truth. They were seeking this one who would be king. Liuz zuqc hnoi ninh mbuo yiem hnyouv mbuo lorz dongh wuov dauh dongh zoux hungh wuov dauh. These men were not just speculators. Mv deix naaiv mv zeiz gorngv guaih gaqv daaih nyei mienh, wuov nyungc mienh ninh mbuo ganh gaqv daaih lorz hnangv fai mv zeiz. Many of us speculate about God and what He must be like. Maaih ziex nzunc oc, yiem mbuo nyei maengc mbuo cai gaax Tin-Hungh naaic se hnangv nor, wuov dauh Ziouv naaic hnangv nor. Everybody has an opinion of what they think they would like God to be. Mbuo maaih ziex dauh, mbuo maaih ziex nyungc za'eix gorngv, mbuo gorngv, Ov, mbuo oix mbuo nyei Tin-Hungh hnangv nor, oix mbuo nyei Ziouv hnangv nor. Speculation does not require a diligent pursuit of truth. Cai fai gaqv naaic se mbuo mv zuqc longc ziangh hoc zaah taux zien nyei jauv. Speculation doesn't require me to get out of bed in the morning. Cai fai gaqv naaic mbuo mv zuqc gorngv mbuo zuqc gaqv fai zuqc cai fai jiez sin, mv fai jiez sin norm zanc. And speculation doesn't drive us to a foreign land to hear a new message. Nqaapv fai cai mbuo yaac mv dorh gorngv mbuo, zorqv mbuo maaih nyungc hnyouv nyei mienh nor, mbuo mv mingh ganh norm guoqv zaah. Speculators only guess. Cai nyei mienh, nqaapv mienh naaic mbuo cai hnangv oc. These men were wise men, and they did more than just think about God. Mv deix dong bung nyei mienh naaiv, mv deix naaiv gengh maaih cong-mengh nyei mienh, mv zeiz gorngv hnamv taux hnangv. They wanted to take the time and the energy and the travel to find truth in a foreign land. Ninh mbuo longc ziangh hoc, longc ziex nyungc nyei mingh ganh norm guoqv lorz njoux Ziouv. I have, in my family, celebrated Christmas all my life, but never knew the truth of Christmas until I was 22 years old. Yiem ninh nyei hmuangv doic oc, ninh mbuo haaix zanc naaic yietc hnyangx yietc hnyangx jiex taux Yesu cuotv seix zipv naaic ninh mbuo zoux nyei, mv baac ninh mv zingh hnyouv taux zien eix leiz cuotv taux ninh duqv 22 hnyangx nyei ziangh hoc. Before finding Christ as Savior, I had merely speculated about truth. Nzaangc ninh sienx Yesu Giduc nyei ziangh hoc, ninh nqaapv hnangv, ninh mv hiuv duqv gorngv zien eix leiz naaic haaix nyungc. These men were seekers. Mv deix mienh se lorz nyei mienh. And they searched diligently for truth. Ninh gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv lorz zien leiz. They were seekers who observed the world around them. Mv deix mienh nor, mv daan gorngv ninh mbuo lorz Yesu hnangv, mv baac ninh mbuo zaah mangc taux lungh ndiev, mangc taux ziex nyungc yiem ninh nyei maengc. They were people who looked for truth in the stars. Mv deix mienh naaiv ninh lorz zien leiz, mv gunv gorngv ninh mbuo mangc heix, mv baac ninh mbuo lorz zien leiz yiem naaic. And they found a strange star in the sky. Mv baac ninh mbuo buatc norm gengh mbuoqc horngh haic nyei heix yiem wuov gu'nguaaic lungh. Adding that with their knowledge of Hebrew scriptures from ancient times, they knew it was a sign of an eternal kingdom. Ninh mbuo buatc norm heix gengh ganh nyungc haic nyei heix yiem gu'nguaaic lungh, yaac hiuv duqv Ging-Sou gorngv taux, yiem wuov Hipv^lu Sou gorngv taux, Hipv^lu Janx fiev nyei douc waac mienh fiev taux, ninh mbuo gorngv hiuv duqv naaiv, ninh mbuo hiuv duqv naaiv mbuoqc horngh nyei ziangh hoc. They asked intelligent questions. Liuz ninh mbuo naaic se ninh mbuo naaic maaih cong-mengh nyei waac. They contemplated whether they should follow. Yiem ninh mbuo hnyouv hnangv gaax, yie horpc zuqc mingh zaah fai mingh zinh lorz nyei fai? Genuine seekers ask intelligent questions. Zien maaih hnyouv lorz nyei mienh gengh naaic zien nyei waac. And they do whatever it takes to find God. Mv gunv gorngv ninh mbuo zuqc haaix nor zoux baac, ninh mbuo gengh longc qaqv nzengc, lorz nzengc, longc nzengc ninh mbuo za'eix lorz Tin-Hungh. Bethlehem is about 6 miles away from Jerusalem. Mbetc^le^hem se leih Ye^lu^saa^lem 6 mai nyei dorngx. The wise men came into Jerusalem and wanted to talk with the scholars. Mv deix maaih cong-mengh nyei mienh mingh taux wuov Ye^lu^saa^lem oc, oix naaic taux dongh maaih cong-mengh nyei mienh, dongh ninh mbuo hiuv duqv nyei jauv nyei mienh. They wanted to know what the scripture said, where the child would be born. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv oc, Ging-Sou hnangv nor gorngv, mv dauh Yesu Giduc cuotv seix yiem haaix. The scholars said that he would be born in Bethlehem. Liuz mv deix maaih cong-mengh nyei mbuo zaah Ging-Sou mienh gorngv, Orv, Yesu cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv. These wise men traveled hundreds of miles. Mv deix dong bung daaih nyei, dongh fin-saeng guai mienh mbuo ziex baeqv mai daaih. But the men of Jerusalem would not travel 6 miles to find the king. Mv baac yiem wuov Ye^lu^saa^lem nyei mienh 6 mai hnangv, mv baac mv mingh lorz Tin-Hungh. Mv deix mienh ziex baeqv mai mv baac ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh. They were religious people, the Jewish people. Janx-Iu naaic se ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. They too knew of the prophecies of the coming king. Ninh mbuo hiuv duqv wuov douc waac mienh gorngv taux gorngv Njoux Ziouv oix daaih nyei. But they would only speculate. Mv baac ninh mbuo nqaapv hnangv, ninh mbuo hiuv duqv nyei, mv baac ninh mbuo mv ei mv lorz. They wouldn't travel 6 miles. Ninh mbuo zungv 6 mai hnangv, ninh mbuo zungv mv mingh lorz. The wise men traveled hundreds of miles. Mv baac dong bung maaih cong-mengh nyei mienh ziex baeqv mai nyei zinh lorz. It's a shame to be religious and not be a seeker. Gengh mv horpc haic oc. Se gorngv mbuo oix sienx nyei mv baac mbuo mv lorz. Sometimes the Lord draws us to a new land to find truth. Deix baav Tin-Hungh bun mbuo mingh taux siang-deic-bung se daaih bun mbuo hiuv duqv zien leiz. Maybe to be a bit dramatic, Deix baav gorngv deix taux bun mbuo muangx gaax oc. The Lord had to rearrange the stars in heaven Tin-Hungh oix zuqc yienc gu'nguaaic heix la'haaix to encourage people to search for truth. Bun deix maaih cong-mengh nyei mienh haih maaih qangx mingh lorz zien leiz. The Lord arranges things in our lives Tin-Hungh yaac yienc ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc to encourage us to be a seeker for truth. Bun mbuo maaih qangx haih lorz zien leiz, haih lorz Tin-Hungh. It is interesting that no one else saw the star. Gengh mbuoqc horngh nyei oc, mv maaih haaix dauh buatc norm heix. From Scripture, it only says that the wise men saw the star. Yiem Ging-Sou gorngv dongh mv deix maaih cong-mengh nyei dong bung daaih nyei mienh buatc norm heix hnangv. And God reveals to the eyes and to the hearts of people who are really looking for truth. Tin-Hungh gorngv nqoi mienh nyei m'zing caux mienh nyei hnyouv, dongh ninh ziepc zuoqv lorz Tin-Hungh nyei mienh. It also shows the extent that not only were the wise men seeking, but God was seeking. Mv daan gorngv deix dong bung maaih cong-mengh nyei mienh lorz Tin-Hungh hnangv, Tin-Hungh yaac lorz ninh mbuo. What is your star in life? Mbuo nyei haaix nyungc hleix dongh yiem mbuo nyei maengc dongh bun mbuo buatc taux? What circumstances in your life is God rearranging or working to cause us to seek Him? Meih nyei maengc naaic maaih haaix nyungc oc, aqc fai mv pienx fai dorh Tin-Hungh yienc fai bun meih, bun haaix maaih qangx daaih lorz Tin-Hungh? If we are seekers, God moves heaven and earth to make sure that we find. Se gorngv mbuo gengh maaih hnyouv lorz Tin-Hungh nor, Tin-Hungh yienc lungh yienc ndau oc, bun mbuo haih lorz duqv buatc ninh. When we find Jesus, se gorngv mbuo lorz buatc Yesu, He brings gifts to us. Ninh bun zingh nyeic mbuo. The most important gifts of all. Jaaix jiex hlo jiex nyei zingh nyeic. From the perspective of my past, Jesus forgives my sin. Se gorngv ninh mangc taux nzuonx daaih ninh nyei maengc nor, da'yietv nyungc Yesu zoux oc, ninh sienx Yesu, Yesu guangc ninh nyei zuiz. In terms of today and the present, He gives us a purpose for life. Hnangv ih hnoi nyei ziangh hoc oc, jiex daaih nyei ziangh hoc Yesu guangc mbuo zuiz. Ih hnoi Yesu bun mbuo maaih mouz deic ziangh yiem norm seix zaangc. The wise men came and found Him, adored Him, and worshipped Him. That was their purpose for life. Mv deix dong bung maaih cong-mengh nyei fin-saeng oc, ninh mbuo daaih taux, ninh mbuo buoqc zaangc Yesu, ninh mbuo dorh zingh nyeic daaih fongc horc Yesu, naaic se ninh mbuo nyei mouz deic yiem maengc. And for our future, He gives us an eternal kingdom. Nqa'haav hingv oc, Yesu bun mbuo maaih yietc liuz ziangh jienv nyei guoqv. The trip to Bethlehem is a trip that all of us must make. Mbuo laanh laanh mienh oc, hnangv deix dong bung mienh mingh Mbetc^le^hem nor, mbuo laanh laanh mienh oix zuqc mingh lorz Yesu hnangv deix mienh mingh lorz nor. If we're to be a part of that kingdom. Se gorngv mbuo oix benx, oix yiem, oix bieqc Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh. We exchange gifts at Christmas time because it's God's idea. Mbuo laanh caux laanh tiuv zingh nyeic yiem naaiv Yesu cuotv seix ziangh hoc se naaic benx Yesu nyei za'eix. John 3:16 says that God so loved that He gave. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, ninh cingx zorqv bun. We give to one another because we love each other. Mbuo bun zingh nyeic laanh bun laanh weic zuqc mbuo hnamv laanh hnamv laanh. And God gives His Son because He loves us. Tin-Hungh bun ninh Dorn mbuo weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic mbuo. They gave gifts and they received gifts in Bethlehem. Ninh mbuo bun zingh nyeic, mv deix dong bung maaih cong-mengh nyei fin-saeng bun zingh nyeic Tin-Hungh, ninh mbuo yaac duqv zipv zingh nyeic yiem Tin-Hungh daaih. They were more than speculators, they were seekers. Ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo gaqv nyei mienh, ninh mbuo guaih hnyouv hnamv taux nyei mienh, ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei maaih hnyouv lorz taux Tin-Hungh nyei mienh. And then they became believers. Liuz wuov hnoi ninh mbuo ziouc sienx Yesu. There are presents under the tree here. Mbuo buatc oc, maaih deix zingh nyeic yiem naaiv ndiangx-gorn ga'ndiev. Are they fake? Okay. Some of you, no doubt, have presents under your tree at home. Mbuo, yie sienx gorngv mbuo maaih ziex dauh yiem mbuo nyei biauv, mbuo maaih jienv zingh nyeic yiem mbuo biauv. Do you have presents there from last year? Mbuo maaih haaix dauh maaih zingh nyeic dongh ba'hnyangx mienh beu jienv bun mbuo, liuz mbuo taux ih hnyangx corc mv gaengh koi nyei mienh? Do you put the same presents there every year under your tree? Mbuo hnyangx-hnyangx daaih dorh wuov norm zingh nyeic daaih an jienv norm ndiangx-gorn ga'ndiev maaih nyei fai? Do you leave your presents unopened? Mbuo an jienv mbuo nyei zingh nyeic ga'ndiev mienh bun mbuo daaih, mbuo ziangh hnyangx mv koi maaih nyei fai? That would be silly. Mbuo gorngv hnangv nor, se gorngv haaix dauh hnangv nor zoux nor, gengh ga'njienv nyei oc. We want new presents every year. Hnyangx-hnyangx naaic mbuo oix duqv siang-zingh nyeic zeiz nyei fai? And the present of Christ is new every day. Mv baac Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun mbuo oc, Tin-Hungh nyei en bun mbuo naaic hnoi-hnoi benx siang nyei. For many years, I did not open the real Christmas gift. Ziex hnyangx jiex daaih yiem ninh nyei maengc naaic, ninh mv gaengh zien koi dongh wuov zien jiex Christmas nyei zingh nyeic. We need to open the gift of God's Son. Mbuo zuqc koi dongh wuov gorngv taux zien zingh nyeic, hlo jiex jaaix jiex zingh nyeic se Yesu Giduc. Don't leave that gift unwrapped. Mv dungx gorngv buon jienv norm oc, mv koi daaih zipv norm zingh nyeic. The wise man presented gifts to the Lord. Mv deix dong bung daaih nyei cong-mengh nyei mienh oc, ninh mbuo fongc horc zingh nyeic bun Yesu Giduc. They brought gold, Ninh mbuo dorh jiem, frankincense, frankincense, which is an incense, se benx ndaang nyei ga'naaiv, and myrrh, aengx caux mbuo yorc, also a sweet-smelling ointment. Naaiv se benx nyungc nzaqv nyei ndaang nyei ga'naaiv, nzaqv nyei. It was an ointment that was often used for burial. Mv deix ga'naaiv ndaang naaiv, mienh nzuonx seix nor, ninh mbuo nzaqv jienv ninh ndaang nyei mv zueiz. A strange gift for a king who was to live forever. Naaiv gengh mbuoqc horngh nyei zingh nyeic bun taux wuov dauh hungh, dongh yietc liuz ziangh wuov dauh hungh. I do not know how much the wise men understood. Yie mv hiuv duqv gorngv deix dong bung daaih nyei cong-mengh mienh bieqc hnyouv ndongc haaix camv. that before this king would sit on his throne, Nor ndaangc wuov dauh hungh oix zuqc zueiz ninh nyei hungh weic, he would have to die for the sins of the world. Ninh oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic baamh mienh nyei zuiz. And we know that when he was crucified on the cross, that he was prepared for burial. Mbuo hiuv duqv nyei oc, corc dongh ninh mbuo ding ninh yiem ziepc nzaangc jaax ziangh hoc, ninh mbuo mbenc ziangx oix biopv ninh. But then he rose from the grave. Mv baac mbuo buatc nyei ninh aengx pa'nangh daaih. And then he sat upon his throne. Liuz ninh zueiz jienv ninh nyei weic ih zanc. His kingdom is eternal. Ninh nyei guoqv se yietc liuz ziangh jienv nyei guoqv. They gave gold, frankincense, and myrrh, but more importantly, they gave their adoration and their worship. Ninh mbuo bun jiem caux ndaam nyei frankincense caux myrrh oc, mv baac gauh jienv jiex ninh mbuo bun nyei se ninh mbuo bun dongh ninh mbuo buoqc zaangc nyei. I have no gold. Yie mv maaih jiem. I have no frankincense. Yie mv maaih frankincense. I have no myrrh. Yie mv maaih myrrh oc. What can we give him? Yie haih bun haaix nyungc Tin-Hungh? We can give him our life. Mbuo haih bun Tin-Hungh mbuo nyei maengc. We can give ourselves and all of our energies. Mbuo haih bun mbuo nyei qaqv, mbuo nyei za'eix ninh. We can give him our adoration. Mbuo haih bun mbuo nyei taaih fai buoqc zaangc ninh. And we can give him our worship. Mbuo yaac haih buoqc zaangc ninh. That was the most important gift that the wise men brought. Jienv jiex nyei deix do bung daaih nyei fin-saeng bun Yesu Giduc se bun buoqc zaangc. The gift must be received and opened. Zingh nyeic bun naaic se oc, maaih dauh mienh bun, maaih dauh mienh zuqc zipv daaih zuqc aengx koi. And the Christmas story is about the gift of eternal life. Se gorngv taux Christmas nyei jauv-louc, se gorngv taux gorngv zingh nyeic bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc nyei zingh nyeic. There's a story that is told about a Christian family. Gorngv taux zinh ndaangc, gorngv taux waac-fangx zinh ndaangc maaih buonc sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei hmuangv doic. The mother and the children would go to church on Christmas Eve. Ninh nyei maa caux jienv ninh fu'jueiv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh taux Yesu cuotv seix ziangh hoc. But the husband did not go. Mv baac zoux nqox wuov dauh mv oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. He had long ago disregarded the stories of his childhood. Jiex daaih ziex hnyangx nyei ninh maengc oc, ninh mv oix sienx taux dongh ninh lunx nyei ziangh hoc mienh gorngv taux mbuox ninh taux Tin-Hungh nyei jauv, ninh mv oix muangx taux naaic. The stories of God becoming man. Gorngv taux gorngv douz hnangv nor benx dauh baamh mienh, doz mienh. The mother and children would always ask him each Christmas Eve to please come to church with him. Ninh nyei auv caux ninh dorn oc, caux ninh fu'jueiv norm-norm hnyangx heuc ninh nqox, mbuox ninh nqox gorngv, O, gorngv meih caux jienv mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh maah! Nzunc nzunc hnangv gorngv mbuox ninh. He was a good man, a good father, a good husband, but he said no, he would not go. Ninh se benx kuv m'jangc dorn, kuv nqox, kuv die nyei mienh, mv baac ninh gorngv mbuox ninh auv, Mv baac hnangv nor, mv baac yie mv caux meih mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. The wife and children left for church, and he sat by the fire and read his paper. Ninh nyei auv mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh mi'aqv, ninh zueiz jienv wuov doqc jienv ninh nyei zeiv. As he was reading, he heard a noise at the window. Ninh doqc jienv nyei ziangh hoc ninh haiz ga'naaiv mbui yiem ninh nyei gingx. There was a wounded bird that was attempting to get in and stay close to the window for warmth. Maaih norm norqc mun nyei oc, ninh nor zong jienv naaic gingx, ninh nor ninh oix bieqc ninh nyei biauv daaih, ninh oix bun ninh siouv weic zuqc ninh juangv haic. The man had compassion for the cold and wounded bird. Mv dauh mienh ziouc liemh zeih haiz korv-lienh haic mv norm norqc, weic zuqc norm norqc mun yaac juangv nyei ga'nyiec. He walked outside and came to that window. Ninh cuotv ga'nyiec mingh taux norm gingx mingh. As he approached the bird, it became more frightened. Ninh nitv fatv deix norm norqc, norm norqc gengh gamh nziex gorngv mv bung aqv. It flew into the window and injured itself more. Aengx ndaix mingh zong nzunc gingx, aengx gauh mun nzunc. Then it escaped into the bush below the window. Liuz wuov zanc ninh bieqc ga'ndiev, lomc ninh nyei ga'ndiev, nitv jienv ga'ndiev gingx ga'ndiev. The man became frustrated with the bird. Ninh ziouc qiex jiez haic norm norqc. He was trying to help it, but it was trying to escape him. Yie hnamv jienv oix tengx ninh njoux ninh maengc, mv baac norm norqc corc oix biaux. The more he reached into the bush, the more the bird would flee. Ninh jaa lom naaiv lom mbiorqc gu'nyuoz zorqv norm norqc bieqc gu'nyuoz biauv, ninh jaa lom norqc jaa biaux. He became angry. Zoux gorngv ninh ziouc qiex jiez haic. Stupid bird. Gengh fongx haic norm norqc naaic. At that moment, the bells rang at the church down the road. Liemh zeih doix jienv norm ziangh hoc, maaih norm qiex nor mbui dongh ninh mbuo jiu-baang, maaih norm ga'naaiv mborqv lingh mbui wuov jiu-baang. The Spirit of God swept across his heart. Singx Lingh ziouc liemh zeih zoux gong yiem ninh hnyouv. Suddenly he realized why God had to become man. Liemh zeih ninh ziouc bieqc hnyouv gorngv zoux nyungc douz zuqc benx dauh baamh mienh, doz mienh. Apart from the birth of the Son of God in Bethlehem, Cuotv liuz Yesu Giduc cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv, God approaches man in our sinful state. Tin-Hungh daaih lorz mbuo zuiz-mienh. And we flee. Tin-Hungh jaa daaih lorz mbuo, mbuo jaa biaux ninh. We run from God. Mbuo jaa biaux leih go Tin-Hungh. God comes to us in a way that is very, very innocent and safe. Tin-Hungh daaih lorz mbuo, ninh daaih nyei ziangh hoc, ninh bun mbuo mv zuqc gamh nziex nyei ziangh hoc. We do not need to run from him because he comes as an infant child. Mbuo mv zuqc biaux ninh, weic zuqc ninh benx dauh baamh mienh, benx dauh gu'nguaaz. And in that moment of understanding, the man went from being a speculator to a seeker to a believer. Liemh zeih yiem ninh hnyouv ninh ziouc hnamv duqv tong daaih, liuz ninh ziouc jiez gorn, mv daan gorngv zinh ndaangc ninh gaav taux Tin-Hungh nyei jauv hnangv, ih zanc ninh sienx Tin-Hungh yaac benx Tin-Hungh nyei mienh. There is a sudden awareness in the heart that God is approachable and we need him. Liemh zeih yiem ninh hnyouv ninh ziouc hnamv duqv tong daaih gorngv Tin-Hungh, mbuo se haih mingh lorz Tin-Hungh nyei, yaac mbuo yaac qiemx zuqc dauh Tin-Hungh. I encourage you today to be a seeker of truth. Yie oix orn mbuo hnyouv, bun mbuo yiem mbuo hnyouv gengh ziepc zuoqv nyei maaih hnyouv lorz zien leiz nyei jauv. Maybe we find truth in a strange land. Deix baav mbuo haih lorz duqv zien leiz yiem ganh norm deic-bung. But truth is found in the heart attitude towards God. Mv baac zien leiz mbuo haih lorz duqv buatc se mbuo maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei lorz Tin-Hungh. And when he knows we genuinely seek, Se gorngv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo ziepc zuoqv gengh lorz ninh, he reveals truth to the heart. Liuz ninh ziouc biux mengh zien leiz bun mbuo haih bieqc hnyouv duqv. I wonder what your star might be today. Yie hnamv taux se gorngv mbuo nyei hleix se dongh haaix nyungc, haaix nyungc dorh meih mbuo. These men were astrologers and astronomers. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo samx hleix nyei mienh. God spoke to them in a language they understood. Tin-Hungh caux ninh mbuo gorngv waac bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv, ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo samx hleix mienh, Tin-Hungh bun hleix ninh mbuo buatc, ninh mbuo zieqv duqv eix leiz. We may not be students of the stars, Deix baav mbuo mv zeiz samx hleix nyei mienh. But God will approach us in a way that we can understand. Mv baac Tin-Hungh oix daaih lorz mbuo, bun mbuo dongh haih bieqc hnyouv taux ninh. He may be speaking to you from a position of pain. Deix baav Tin-Hungh bun mbuo nyei maengc dongh mbuo maaih mun yiem mbuo nyei maengc liuz. He gets our attention oftentimes through difficulties of life. Deix baav mbuo maaih kuonx naanc nyei jauv, maaih naanc zingh yiem mbuo nyei maengc. Deix baav bun mbuo haih jangx taux, gorngv mbuo haih qiemx taux Tin-Hungh. Maybe he gets our attention because of a bondage in our life. Deix baav mbuo maaih haaix nyungc kuonx jienv mbuo nyei hnyouv, maaih haaix nyungc hoic jienv mbuo yiem mbuo nyei maengc liuz, mbuo se daaih deix baav haih hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Maybe it's just an awareness of sin in our lives. Fai deix baav mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv. This is what drew me to Christ. Naaic se bun ninh hnangv nor daaih lorz Tin-Hungh se dongh naaic. I know myself to be a sinner. Ninh hiuv duqv gorngv ninh se zoux zuiz-mienh. And I found relief from bondage when I found Christ. Dongh ninh sienx Yesu nyei ziangh hoc, ninh duqv Tin-Hungh bungx nqoi ninh yiem ninh nyei zuiz. In whatever way God is using to speak to you, Mv gunv Tin-Hungh longc haaix nyungc daaih mbuox taux meih mbuo, don't just speculate, but seek. Mv dungx kungx gaav fai zueiz jienv hnamv mangc gaax hnangv, gengh zuqc ziepc zuoqv nyei lorz. And if we seek, he will be found. Se gorngv mbuo lorz, mbuo maaih hnyouv lorz, mbuo yaac lorz duqv buatc. Mbuo juangc daux gaux. Da'nyeic nyungc laengz zingh mbuo mienh muoz-doic, zien hnamv nyei mienh muoz-doic, gengh a'hneiv haic duqv buangh mbuo yietc zungv ih hnoi. Wuov mbuo mv sienx nyei mv baac mbuo yaac zorqv ziangh hoc daaih muangx yie mbuo. Hiuv duqv gorngv mbuo maaih ziex dauh maaih ziex nyungc jienv nyei mv baac laengz zingh mbuo zorqv ziangh hoc daaih caux yie mbuo. Mbuo za'gengh a'hneiv haic, weic Tin-Hungh nyei en, mbuo yaac za'gengh maaih hnyouv hnamv mbuo mienh muoz-doic nyei, baac mbuo mienh muoz-doic zorqv ziangh hoc daaih caux yie mbuo. Yie mbuo gengh a'hneiv haic, laengz zingh haic mbuo yietc zungv oc. Yie mbuo nyei nzung naaiv, yie mbuo nyei nzung naaiv maaih yietc diuh Yesu cuotv seix nyei nzung hnangv, mv baac mbuo nyei leiz gorngv taux tov mbuo mienh muoz-doic daaih caux yie mbuo sienx nyei nzung naaiv, Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh hnamv haic mbuo nyei nzung hnangv jiex gorngv nor. Ziangh maengc oc, gorn oix zuqc weic mbuo nyienc naaic sien kaux nyei Ziouv lorqc, cingx duqv bungx loz-nqoi zuiz-nimc oc, jaaix oc. Lingh wuonh maiv beiv hnangv naaic zungv gaengh nyei yangh oc, mbiauh loz yangh, maiv zuoqc loz qiemx nyienc loz siou oc. Nyutc zeiv weic jiex faanv lorz njiec nyei deix oc, mouz loz nyienc siou nzuonx oc, wangc feix loz laangh oc. Lingh wuonh maiv binc zeiv aqv, dongh yietv nyei yangh oc, qiemx zuqc tin-lorqc hungh zoux ziouv oc, weic oc. Kuv fienx weic mbuo nyienc naaic zuqc sienx nyei Ziouv oc, ziangh maengc cingx oc daaih duqv njoux oc, en oc. Fai noic nzaac oc, fai nzaac tin-lorqc hungh zienh waac oc, en oc. Ih duqv weic torqv beic nyutc zeiv nyei jiex oc, jiex caux yiem lorqc zeiv goiv yaac oc, weic oc. Yaac oix nzoih jaax kuv njien nyei, hei oc, maanc fingx juangc loz yiem Ziouv minc oc, zinh oc. Yaac hiuv weic Yesu maaih zeqc nyei taux liemh loz zeiv Ziouv taux lorqc piatv tin-oc dorngx. Yesu aac, se njoux nyei maengc oc, zien Njoux Ziouv njiec baamh weic njoux mbuo. Yesu benx zaangc liuz maanc mienh fingx laengz fai faang geh naaic ziepc nzaangc loh. Dorh jiex ziepc nziouv yaac duqv hingh ziepc suiv daaih naaic dangh Ziouv yaac o bun Ziouv oix nyanc nyanc goiv ziepc nyanc, ei lorz siev maengc lorz ziepc nyanc, zoux Ziouv o gong. Aengx siev winh zuangx camv hmuangv nyei doic lorz ganh Ziouv yie naaic suv qiu lorz o nyei. Yie sou cuotv naaiv seix Yu^ndie saengv oix zuqc zoih Mbetc^le^hem mungv zaangc oc. Doix zuqc He^lotv naaic zoux hungh diex, gunv zoih Ye^lu^saa^lem zingh noic oc zuangx. Guaix gorx fin-saeng dongh bung nyei zoih daaih taux Ye^lu^saa^lem zingh zaangc oc jiex. Aengx taux zingh zuangx faaux zien nyei muonc oc, cuotv seix zoux hungh zoih hlaaix binc. Yie mbuo duqv yinh mingh nyei hleix oc, ziouc daaih zimh lorz baaix winh en. He^lotv leiz duqv beiv yangh henv gauh oc, zingh duangh zuangx zeiv yangh henv fiem. He^lotv leiz heuc nzoih fin-saeng nyei taux ziex muonz dingh duqv cuotv hlaaix oc ziouc njaaux leiz fin-saeng mbuo He^lotv oc, Yu^ndie saengv zaangc Mbetc^le^hem. He^lotv heuc zuangx heuc daaih naaic samv hei biuv oc, ziouc daaih longc longc naaic gorn nyuonh. Oix hiuv zieqv fingx ziangh haaix cuotv oc, mingh taux Mbetc^le^hem lorz buatc oc ninh. Lorz buatc dauh ganh mbuo yie hiuv oc, ninh naaic liemh yaac oix baaix winh zoux, baaix winh zoux. He^lotv biomv jiez. ndau hengx, cietv fingx maiv yienx jiu, ziouc taux ndapv bieqc winh aac, duangh jiex nunc oc aac. Njiec hei fiem jiv njiec gueix baaix, tin naaiv hungh zoux ziouv taux baamh loz gengh, dorh jienv maiv jaaix haic dongh zingh nyei, jienv caux zeiv ndiev naaiv ndaangc, fongc horc en, Tin-Hungh maiv gorngv mongh saa nyanc hiuv, ih duqv dauh nqaang heh luonh oc hungh. Fin-saeng maiv yaac yangh hungh wuov nzuonx lingc, biauv ganh bungx nzuonx buonv oc ziouc heh luonh laeh dingh wuonx bieqc daaih, nouh paaiv baengh njiec lingc se kuaah naaic nyei. Liangx fuix maiv guaax zouv se faix zien oc, hnamv daaih se zuqc Ziouv Yesu. Tin-Hungh bov mongh mbuo youh se meih dorh jienv Yesu gaanv biauv oc hengx dorng mi'aqv. zuqc mienh duqv njoux. Daaih sienx yie Ziouv gorngv, ndiev, yietc zungv guangc jienv mbuo nyei gong daaih caux yie mbuo, Yesu cuotv seix zipv. Thank you for brothers and sisters, everyone who are coming today to join us to celebrate the birth of Jesus Christ. Now, long ago, there ruled a wise and good king in Persia, who loved his people and often dressed in clothes of working men or a beggar, so he could visit the poor men and learn their hardship. One time he went to visit a countryman, a poor man who was eating a coarse food, which is very bad. And he spoke cheerfully. King, the kinds of words to him, he later visited the poor man again and told him, "I am your king." The king thought the man would surely ask for some gift of favor, but he didn't. Instead, he said, "You left your palace and your glory to visit me in this dark, dewy place. You ate my food, you brought gladness to my heart. To others, to given you rich gift. To me, you given yourself." Just as Psalm 68:119 says, "Blessed be the Lord, who daily loads us with benefits, the God of our salvation." God gave us the gift of Himself when He sent His Son to this dark, dewy place. Have we accepted Him graciously, thankfully, as the poor man did, or do we take this gift for granted? Let us all celebrate this Christmas season. Let's remember and thank Him for the most precious gift to us, Himself. Aav dangh mbuo daux gaux baac liuz, aengx maaih deix zingh nyeic nqa'haav dangh wuov, yie mbuo nyei pastor daaih gorngv oc. Mbuo daux gaux. Laengz zingh yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv, Ziouv aac, meih bun maengc yie mbuo ziangh bun qiex.